Competencia cu bay tin e siman aki, e fin di siman aki, ta un championship. Ta un Latin American Championship. Y ta parti di series di UCI Sanctioned Races den e continente di Las Américas. Dus Aruba, awor aki, su beurt ta pa put on race number 9 y race number 10. Cu ta bay tuma luga e ora ey, diasabra y diadomingo. Nos a cuminsa prepara pa e championship aki di basta luna pasa, trahando duro hunto cu un comision y mi tin cu menciona e nomber di miembro di comision pasobra e trabou a wordo haci den un team. Anto, den e comision nos tin Sharma, nos tin tambe Gislaine, nos tin Marelis, nos tin Bart, nos tin David, nos tin Pedro, anto nos tin Rosalind tambe. Dus tur e personanan hunto cu mi persona a traha duro pa basta luna pa put together a championship aki na nos dushi isla di Aruba. Durante e championship nos tambe tin competition di muchanan chikito di 3 aña bay ariba. Esey ta e categoria di Strider y nos tambe tin categoria di muchanan un tiki mas grandi cu ta Challenger. Den e categoria ey tambe tin un categoria cu ta Cruiser y pa finalisa nos tambe tin e categoria tambe di Championship. Awo 2 dia aki, ki ora cada competencia lo bay cuminsa? Diasabra nos ta bay cuminsa e competencia 4 di atardi, ya cu e dianan aki ta basta calor na Aruba, e ora ey nos a opta pa cuminsa un tiki laat atardi, ya cu nos tin e bunita luznan, desde un siman pasa, nos por afford di trek e careda te 7 8 di anochi. Anto, diadomingo, nos ta bay cuminsa cu e competencia, nos ta bay cuminsa 8 or di mainta, cu tambe ta un parti mas cool di dia, anto nos ta planea pa nos caba cu e clausura y premiacion. Pa e competencia aki ta un di e competencianan importante. Corda cu nos a caba di bin back for di Glasgow tambe, caminda nos tabata representa pa cuater coredornan den BMX. Nos tabata tin Brian Elizabeth, nos tabata tin Kaylan Wouters, nos tabata tin Shania Howell, anto nos tabata tin Zion Angela tambe cu a representa nos na Glasgow. Dus around the clock e muchanan aki ta train y nan ta riba un bon nivel pa nan por participa tanto afo y na cas.